Northeast 8 Nagamese News viewers khan, aji laga main headlines khan. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Assam Nagaland border issue mili kena settlement olabole janai dishe. Department Recruited Aggrievedness, DRAN 2021 protest kuri thaka kali din pra suspend kuri dishe. Karbi Anglong te noita Adivasi People's Liberation Army, APLA laga militants khan arms surrender kurishe. Manipur te Femina Miss India 2023 laga grand finale host kuribole ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Assam Nagaland border issue mili kena settlement olabole janaishe. 71st Karbi Anglong Day celebration Taralangso te program te Chief Minister Rio koishe ki differences ase negotiation pra reconcile kuribo paribo, neighbors logote bhal relations hodai maintain kuri kena thakibo lage koi kena janaishe. Assam aro Nagaland majote boundary dispute ase, kintu duita states laga manu khan people to people relation bhal ase aro mutual understanding bi ase koishe. Ami khan friends budli kuribo pare aro alag alag rasta jai jabo pare, kintu neighbors to eki logote thakibole hi ase. Itu nijor laga choice nohoi, Isor pra privilege di ase. Neighbors to change kuribo napare, itu karne kinika mili kena eki logote coexist kuri kena age jabo paribo, itu bhabibo lage koi kena Rio pra koishe. Rio pra Karbi Anglong laga long standing demand separate state manga bi support kure koishe. Karbi Anglong Autonomous District Council Chief Executive Member Tuliram Ronghang program te Chief Minister Rio ke welcome kuri kena koishe ki Rio laga tenure time te Nagaland aro Assam bhal relation rakhibo parishe. Naga communities bi Karbi Anglong te bishi sal nijor home mani kena thaki ase koi kena Ronghang pra koishe. Department Recruited Aggrievedness, DRAN 2021 protest kuri thaka Thursday din pra call off kuri dishe. Health Minister S Pangnyu Phom pra issue sai dibole ase koi kena assurance dia pichete. Department Recruited Aggrievedness representative pra koishe ki minister ke log pai kena discussion loishe aro tai ke nurses laga grievances pura janai dia pichete Minister Phom pra agitation call off kuri dibole request kurishe aro tai pra sob possible assistance dibo koishe, pending salaries bi release kuri dibole assurance dishe koishe. Charta Mokokchung Based Association pra Chief Minister Neiphiu Rio ke appeal kurishe Doctor Imkongliba Memorial District Hospital, IMDH Road, Mokokchung karne rupees 1.7 crore sanction kuri kena thaka to release kuri dibole. Chief Minister ke representation te Youth President, Penley Ward Association Imli Kamzak, Artang Ward Youth Association Nungsang Yanger, Majakong Ward Youth Association Lanu Lemba Longchar aro Lijapa Legion Ward Youth Association Lanu Nungsang pra koishe ki Mokokchung te thaka manu khan khushi pai kena thakishe ki Chief Minister pra September moina te Assembly te Department of Urban Development and Municipal Affairs pra rupees 1.7 crore rasta maintenance karne sanction kuri dishe koa to jani kena. Media te report olaishe ki Chief Minister pra itu rasta maintenance karne poisa sanction hoishe koa khobor, kintu Urban Development Department Office Mokokchung pra janaishe ki sanction amount itya tak release kuri dia nai aro rasta repair laga kam shuru kuribole napari kena ase koi kena Mokokchung Based Associations pra Chief Minister Rio ke sanction amount to release kuri dibole appeal kurishe. Power Department National Highway 28 te thaka sob residents Diphupar A Gate, 4th Mile Green Park Junction aro 5th Mile area te thaka khan hoshiar thakibole janaishe. Department pra nutun 11 KV trunk line November 19 6 baji phujor te charging kuribole ase koi kena. SDO Electrical Subdivision 2 pra sob residents itu areas te thaka manu khan ke eku electrical wire line rasta phale thaka nachubole janaishe. Itu line ekbar charge kuri dia pichete area te thaka khan sob karne electricity supply dibole karne kam kuri ase koishe. Assam aro Mizoram laga border issue opor te Assam pra kali Mizoram ke tai khan laga claim opor te bosti laga details, tai khan laga location aro ethnicity laga information dibole janai dishe. Itu claims to within 3 months submit kuribole lage aro itu pichete case to duita states pra form kura regional committees pra itu border issue bhal pra solve kuribo koishe. Itu decision to Guwahati te Assam Border Protection and Development Minister Atul Bora aro Mizoram Home Minister Lalchamliana pra meeting lua time te loishe. Duita states pra joint statement issue kora te koishe ki Mizoram bosti laga list, location, geospatial extent aro sob residents laga ethnicity aro alag relevant details Assam state te thaka mati laga claim opor te support kuribole 3 moina bitor te dibole janai dishe. Karbi Anglong district te nutun militant outfit Adivasi People's Liberation Army, APLA laga noita cadres, taikhan laga deputy C-in-C aro major Khatkhati police station te ekta function te taikhan laga weapon surrender kuri kena mainstream join kurishe. Arms khan te ekta semi auto .22 rifle, ekta SBBL gun, ekta handmade rifle khaja, ekta .22 rifle, ekta .32 pistol, duita grenades aro .22 live ammunition laga 32 rounds paishe. Cadres khan Karbi Anglong Superintendent of Police Sanjeev Kumar Saikia laga presence te surrender kurishe. Bokajan SDPO John Das bi itu program te thakishe. Surrender kura cadres khan formalities hoa pichete ghor te pothabo koi kena senior police official pra janai dishe. US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi, juntu 2 decades karni House Democrats laga face thakishe, aro itu post hold kuribole first women thakishe, tai Democratic leader pra namibole ase. Pelosi koishe ki tai House te Congress te thaki kena San Francisco ke represent kuribo. Itu to midterm election te Republicans khan narrow majority pa pichete ahishe. Poland national football team ke fighter jets pra Qatar final World Cup karne ja time te escort kurishe. Itu to Polish bosti juntu Ukrainian laga border te ase, tate missile strike hoi kena duita manu mura pichete hoishe. Manipur Femina Miss India 2023 laga grand finale host kuribole ase. North East te Miss India finale host kuribole Manipur first hobo. Itu event host kuribole Manipur Tourism Department kali Times Group logote partnership officiate kuri kena itu event host kuribole Memorandum of Understanding, MOU sign kurishe. Itu MOU sign kura pichete Manipur Chief Minister pra itu event host kuribole khushi janai dishe. Itu event to April 2023 te hobole ase.